Deh, nyo ari lah do. Buliah ecek lu, endek tunggulah sabanta lo tu. Si Marni ko lamo lah tibo, bali barang eceknyo. Eh, ko lamo kok lai tibonyo ah. Deh, barang-barang ancak-ancak ah. Telepon si Marni tu lo. Halo, Marni. Capeklah kau tibo ka siko ah. Elah. Waalaikumsalam. Tunggu sabanta lo. Jup, sabalah kau, Jup. Emosi je kau mah. Ndeh, yang ni ari, ari, Jup. Lai ka bajo kau. Lai. Tapi awak janjian patang. Bali barang lah, nah. Iyo. Di mano bali? Di online. Di online. Di Shopee. Di Shopee, dah bodoh kau ah. Cik Allah je ngobek. Di mano tau? Di Shopee. Kalau di kau deh. Posan lah den cik ah. Kau ka masan apo? Den HP den lah. Jelek lo deh. Deh. Boleh lah di kau mano yang katuju. Ni, nak pandai lah dia sendiri doh. Dek, yang kan bali HP kau tu den, apo suruah mamiliah ah? Yang rancak tu, mah, ha? Rancak apo? Iko. Itu je lah. Ini ciek. Cieknyo. Ini ciek je lah. Cieknyo, duit lah dikasih kau. Ni. Dia pakai dia nak adut kau. Sudah, udah data den kau. Udah gratis. Jan bali lah ciek deh. Den lagi banyak pitih den ni mau julo-julo kotang. Tapi pakai pitih kau, kau kalau tibo barang deh. Indak mamodal duit kau doh. Tapi kau bayar deh. Jadi, tapi laki den lum karajo lai. Ah, tunggu sabanta. Kok pitih aman? Lah ado pasan beko patang tibo nyo mah. Pasti lah. Iyo. Tunggu lo, Nek. Tunggu sabanta lo. Deh, yang ari lai, Jup. Ndak ado aia gak satitiak di rumah kau dah? Aia lah, bisa titiak di rumah den. Kami lah, kami minum kau. Ye. Awi 20 kilo dah bajalan lagi. Deh, tukang galon, tukang galon urang tibo lai doh. Tak den suruah anak den nak. Apalah? Mulai. Apalah bali? No. Dino. Mano anak kau ah? Dino. Antara tibo nyo mah. Parah anak kau. Apo, Mak? Ka siko lah baang doh, jak tako den mimbau nak duang iyon den nak. Dak den agiah mesti balanjo sok doh. Iyo, pokak bona jadi urang. Buliah itu kanak lah. Ah, kau apo aia di kau? Aia putiah lah. Aia putiah? Iyo. Salero kau yo buruak nah. Siko lah ang doh ah. Apo, Mak? Ampai boleh ni naik cik lah. Pitih mano? Kok pitih kancang nak? Wah. Coba istat deh. Jangan main Free Fire lo, ang udah nompet apa yang nompet lo? Main nompet aja kawan. Iyo. Gila, gila. Ado yang beda muko kau kalau den caliak nah. Apo? Ado ulek bulu di muncak. Ulek bulu. Ulek mungkin ulek bulu di kau. Ih, daripada tu bona tau banyak du. Ih, kau salah skincare den kau. Emangnya apo yang kau bali tu? Minyak damai. Minyak damai. 150 lah ciek nu, di. Undi, undi, caliak lah jangguik lah panjang lo tu ah. Apo lai? Kau cukur lah sok du jojok den caliak kau ah. Mungkin iko pamani dek kau. Eh, jan banyak lah ya. Iyolah, ka baitu. Cara kau lah. Lah. Tunggulah si Dino tu sabanta, sabanta. Lamo kok leh. Eh, ndak lamo doh. Kau lah sakik tenggorokan den, eh. Kok anak kau leh tu, eh? Tu nyo lah tibo ah. Alhamdulillah, sajam. Topel saketek malenggok-lenggok jo ang. Apo bali deh? Kau, pala kasian nang. Ang ka minum, tapi kau ka minum, tak ka minum lah. Putiah, ya, jangan. Ini putiah lah. Sehat. Ndak ado pipet tiga ciek lai doh. Iko pipet namonyo ah. Cobalah kau dulu nak. Makan sorang aja kau. Minum, minum den cek lau. Ah, udah nah. Sorang ni ah. 1 kilo jalan kau eh. Ah. Mantap. Hilang. Sakik tenggorokan den. Samo jo kobau minum kau ah. Eh, mungkin. Kau iyo samo jo kobau. Kecil aja kau ah. Ndak begoranyo, Jup. Colek barang cek lenak. Banyak nak pitih kampak den. Den laki den sudah manggaji. Julo-julo den manimo lo patang. Ko yo bayian den deh. Bayan den di, bayan den di. Leka ko bae piti den. Eh, isuak pagi tibo laki den rumah neh. Iyolah, ka baitu, pakai piti den ko lo. Iyo. Apo jo laki ko tu? Baro, supir baro. Supir baro. Supir puso. Puso. Kok ado kasiak-kasiak kan? Kasiak-kasiak nyangkuik. Kadang ka nyangkuik dah laki kau ah. Den nak main padusi lah nyo. Bukan aja nyangkuik. Kalau itu bak kecek kau tu. Ada catuak kepala tu. Mancatuak aja kau. Kini banyak barang yang palsu tibo. Iyo tu lah, yang takut lah ancak dah. Ancak. Aku nak ancak. Boleh di kau ah. Bongi laki den. Pun model terbaru apa nyo? Apa tu? Sumsang. Sumsang. Sumsang musang. Itu nan ancak dek kau. Nak bicak lah dek kau dah. Aku dicolek di YouTube. Ancak dek kau. Masa iya? Kamera 40 megapiksel dek kau. Di Johnny no nah. Iya, je aku ni. Ado blur atau apa kau nah? Iya, nampak blur. Baik, kalau tibo siko juo bayar pitinyo kau. Jadi. Nyo kan lai cot pembayarannyo tu. Cot apo dek kau, Bang? COD. Oh, COD. Cot lah mangarati kau dah. Itu makonyo balanjo tu jan di pasa ajo, nak obi CO lah jadi kau. Itu baru pertamo mamboli kau. Urang kini lah main HP ajo kan, piko-piko ajo urang dari rumah lah. Tibo barang. Itu urang balanjo kini ah. Kau seandainyo kalau ndak ancak awak. Tu, apo dah? Pak Smackdown ah. Smackdown. Oke? Jadi, apo nak buka ni? Kau ado caliak barang ah. Entahlah, pokoknya. Di nak modal di duit kau dah. Tapi, aku tidak baliak deh, doh. Sudahlah, piti den bali barang. Aja mangecek je. Minta. Agiah lah spot ah. Itu lah duit no. Tu update status di sini. Lain tak kan ngunjang urang lo ka jo kau. Lah mungkin kau. Kau sindir lo urang di Facebook. Deh, dia nak samo di paja tu doh lah. Dia kau paja tu jojok dia caliaknyo no. Dia kau pasobok tangan ni lah. Samo, eh. Aso nak garumah-garumah muncuang buek tu ada nan di. Dia kau pasobok ada lagi smack golber muncuang ni. Itulah, sekeluarga mah dia tu. Jojok dia caliaknyo lah tu. Itulah. Kok bisa lah. Wak usia aja di kampuang nak. Caliak kata laki kau lah. Bek kau cinta lo kau ka laki den. Kan ganteng lah laki den caliak di kau, ha, pakai jas laki den foto di kau, ha. Yo, mano kau? Laki kau foto muko to baro nyo, banyak lo gaya kau. Cuma kecil, ya. Tapi penyayang di kau, eh. Nak sama laki kau deh. Kan belum gomok laki kau. Laki den baru. Coba dek den gerumeng mencong tu kau. Bapak bonek kau, ah. Lamo kau pakai kau lah, eh? Soba lah, kau nak barang kau aja yang nyanten, no. Nak soba, kau apa ni comel lah, otak-otak gak layar, eh? Ya udah, nah, apa dia lah buak lah. Beko sudah beli HP ko. Ko den jua ko. Ndak, itu nak tanda awak ndak dipedulian amur. Bukan hanya pedulian, kecek barang ko aja yang kirim, banyak yang kirim tu no. Coba lah kalau nak. Payah. Urang tu santalai tibo cek. Santalai. Nyocek den tako. Iya, banyak status urang lai. Status urang. Apo? Babunyi apo, Den? Babunyi, telepon. Halo. Iyo, Pak. Ayo. Simpang bawah di bawah kanan jawi yo, Pak. Ayo, turuik aja jalan tu taruih. Beko di rumah ciek no. Ayo, awak di situ no. Ayo. Leo be ya. Ayo, bedaknyo. Tunggu lu, nak. Ya, tunggu sabanta lu. Kok tuwe? Tunggu aja lah, siko. Kok mati di jali lah kau, ah. Coba deh pakai HP baru kau. Dia nak lah coba lu, dia nak manuka HP lu, ah. Tunggu sabanta, sabanta lah tibo. Oh, ini rumahnya. Oh, itu orang. Samperin. Assalamualaikum. Ini pakai atas nama Bu Jok? Caliak. Bau nanik kau baru. Bau baru. Rancak barang lu. Cieknyo lah. Tahu dah, nyo tanyo lah di abang ko. Bapo di ciek tibo, Bang? Dari sellernyo memang ciek, Bu. Wak dari sellernyo memang ciek jo pasan, Bu. Ayo pokak, den mangecek duo pasan ciek seller, ciek seller kecek, den nanyo duo pasan ciek den kota. Dari sellernyo memang ciek, Bu. Tahu awak cuma ngirim ya, Bu. Ciek ni kirim lucu. Kau taruh kau ah. Untuak mambalian kau aja dan. Iyo. Mano kau bali model tu, kau dah, tu dia mancaliak aja, kau punyo barang baru. Kenapa balian je lah, nak? Oh, ndak bisa doh, Bu. Barang lah tibo, ndak bisa dibalian. Barang alam ado den buka lai doh. Oh, ndak bisa doh, Bu. Supir lah dipesan. Ha, ndak bisa dibalian. Kami pesan duo, caliak lah di angkua. Caliak, kasih kau lah, kapalo buak tu ah. Nah, duo pesan ah. Iyo, Bu, tapi awak tadi dari sellernyo dikirim satunyo. Berarti ndak salah awak, nak? Salah awak doh. Awak yang salah doh. Oh, salah seller, Bu. Bukan salah awak lah. Awak lah, apa aku lihat ah. Eh, ndak bisa, Bu. Barang lah tibo, ndak bisa dibalian doh. Ndak kami bayar lah. Ndak obet kami doh. Kami masan duo, ciek tibo. Wah. Eh, ndak bisa doh, Bu. Barang tu lah tibo. Bako ndak bisa, dek ndak bisa. Tadi kan caritonyo COD. Barang tu lah tibo di tampek, ndak bisa dibalian itu. Bako caronyo mano ni? Tahu ni, Jo. Cuma lentok kau aja, Dan. Iyo. Anu, buliah mah itu duit kau pakai apa buruk itu, weh, kau pakai apa encak? Ndak di lah. Eh, ndak bisa, Bu. Bisa aja lah, bali nak. Soal ka pasar aja lah, bali tu. Kami di pasar kami bali. Eh, ndak bisa, Bu, barang lah tarimo, sabab barang lah kirim seller, lah dipaket, ndak bisa dibalian doh. Ah, kami ndak tarimo doh. Kami ndak nio barang ang doh. Wah. Barang lah tibo, Bu, ndak bisa dibalian doh. Ndak jo namonyo, pai dah marni. Oh, kawan lagi. Kau dek kau ciek ah. Dan ado lo ciek. Ndak ka pai abang, abang. Hitung sampai tigo. Kalau ndak jo abang pai dari siko, masuak rumah sakik, kalau ndak ka kubur. Duo. Kami ndak paduli doh, Bang. Duo satangah. Duo satangah marni. Barang ndak. Ngaja ang. Ngaja. Den pasan duo ciek nganten. Itulah. Mancucak nawak di lari, cubo lah doh. Manyak-manyak nawak aja. Itulah. Bisuak aja lah, bali di balai nak. Bisuak ah di balai lah, eh. Maleh den. Maleh lanjut-lanjut online gua. Cot, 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 cot gua. Apa-apa. Apa-apa yang dikirim, mau pasan duo ciek yang dikirim nyo. Oke lagi, jangan lupa like dan subscribe ya guys, atau komen guys. Thank you guys. Subscribe dia lah sana. Lah malu kami ya. Tombolnya merah sana, tekannya merah sana.